Nej cov Hmoob nyob rau nroog Saint Paul lab Minnesota nyaj, cov ruam tsawg dua cov ntse los cov ntse tsawg dua cov ruam los cov Hmoob ruam? Cas nej yuav lam mus ua luaj li rau tus me nyuam ntxhais Hmoob ntawd, nej puas yog neeg? Nej puas yog txiv neej yawg no cov niag Hmoob ruam? Yim Hmoob ntawd los kuv ntsia nws niam nws txiv mas ruam ruam qauj, kuv ntsia tias noj nyiaj ruam xwb nws niam nws txiv na. Tham tsis siab lawm. Ua neeg nyob yog niam thiab txiv ruam los cov kwv tij txhob ruam, cov kwv tij ho ruam los zej zog txhob ruam. Nej lub zos Hmoob Saint Paul, Minnesota ko nyaj yuav tsis ruam tas tas thiab, tiam sis ua li no ces zoo li luag saib tsis taus yus. Nyob zoo no kwv tij na. Yog lawm na, yog tiag tiag na, them them laiv. Hnub no na hlob Li Nyug mam feeb meej los txog, kuv pom lawm thiab kuv paub lawm. Tau Nom Pov Xyooj niaj hnub qhuas hais tias nws yog Nom Pov ntse no los, Nom Pov yog Nom Pov ntse tiag tiag na, muaj tseeb tiag tiag na, hlob tsis dag nej na. Hnub no hlob Li Nyug yuav tuaj qhuas Nom Pov Xyooj na. Nom Pov, mas ni, mas ni, mas. Kuv yuav hnub no na, kuv yuav tuaj qhuas koj, tuaj txhawb koj lub dag lub zog. Hnub no hlob Li Nyug yuav tuaj txhawb koj txoj kev ntse na. Ces hnub no ces hle koj nyuag pob ntseg npua los txawb ntawm koj. Koj tis tau thwj them them na. Koj puas paub na Nom Pov, ua neej nyob qab ntuj no na, yog hais tias koj tsis ntse na, yog hais tias koj tsis yog Nom Pov ntse, koj tsis ntse na, koj yeej yuav ntxias tsis tau koj niam lub pim los tsoob ib sim neej li na yawg. Tus neeg ntse tiag tiag thiaj ntxias tau nws niam lub pim los tsoob os yog. Nom Pov ntse yog. Tab sis tus Pov ntse no na, tus Pov Xyooj no na, tus Nom Pov ntse no na, ntse tiag tiag na. Txog txij koj sawv tau los ntaus thawj, txiv tsis tau ces tub tau, ces koj ntse tiag tiag li. Pov Xyooj, Nom Pov ntse, qhia kuv soj yawg, koj hais li cas rau koj niam na yawg? Koj siv lo lus twg na yawg? Koj siv lo lus twg es koj niam cia li ua tus qav es tsa loo ko taw rau koj es ntxi loo pim rau koj nruab kiag rau na yawg? Qhia hlob Li Nyug soj yawg, lo lus twg na thaub? Qhia kuv soj yawg, xav los ua ib tug Nom Pov Xyooj thib ob na, es lo lus twg koj hais li cas rau koj niam es koj niam cia li zoo siab tshaj plaws es nrhab ceg rau koj tsoob na Nom Pov? Qhia kuv mas yawg, yog koj tsis xav qhia leej twg li los koj qhia hlob Li Nyug. Nom Pov ntse, npam tooj khi thi lawm, ais lawm. Koj ntse tiag tiag na yawg. Tau hnub no kuv feeb meej koj hais tias tsis muaj ib tug Hmoob thoob qab ntuj no hais lus Nplog keej npaum koj, nplaum npaum koj no yawg. Kuv niaj no kuv twb tsis paub lus Nplog tab sis kuv xav tias tej lo lus kuv hais tau tej zaum tsuas nplaum tshaj koj pob yawg. Nom Pov, Nom Pov ntse, Nom Pov tsoob niam, qhia kuv mas yawg, lo lus twg koj siv es hais rau koj niam na yawg, es koj niam cia li nrhab pim rau koj tsoob na thaub? Lo lus no mas yog koj txawj khawv koob los? Yog li koj yuav tsum txawj khawv koob xwb. Mas rau qhov tias raws li hlob li nyug xav mas peb ua neej nyob mas yuav hais li cas rau yus niam es yus niam cia li nrhab pim rau yus tsoob na. Tej zaum tus nom Pov Xyooj no txawj khawv koob na. Tos nws tsis ntshai nyuj ciab nyuj ncau npam fas li los tus nom Pov Ntse no txawj khawv koob na, Hmoob thoob qab ntuj na. Nom Pov zaj khawv koob no leej tiag tiag na. Nom Pov cia li tshuab nom Pov zaj khawv koob, ces nom Pov txiv cia li quav yeeb lauj, qau tsis tawv lawm lauj. Yog, tej zaum yog mus li no. Yawg ua khawv koob rau yawg txiv kom yawg txiv quav yeeb puas yog? Ces thaum no ces yawg ua khawv koob rau yawg niam kom yawg niam khau pim ne yog? Ces yawg ua khawv koob rau yawg niam kom yawg niam yeej tsis pom ib tug txiv neej yawg nyob thoob qab ntuj no, tsuas pom nom Pov xwb ne. Ub, ntes tau nom Pov lub tswv yim lawm na. Tsov tom nom Pov tsoob niam no yog, koj keej tiag tiag na yawg na. Koj cov txuj ci ko yawg, yog koj tsis faib rau koj tus tub no yog, yog koj tsis qhia rau koj cov tub es sim rau koj poj niam ces tej zaum ntshe tuag nrog koj mus xwb tiag tiag. Thoob qab ntuj no tsis muaj leej twg yuav txawj li koj tiag. Koj hais thwj thwj na, cauj vauj thaj thej na, ais na. Yeej tsis muaj ib tug Hmoob thoob qab ntuj no yuav ntse npaum koj lawm yawg. Tam sim no kuv hmoov tuaj tom lawv hauj lwm na, ua ntej kuv yuav mus vaj mus tsev no, kuv muaj me ntsis sij hawm, kuv yuav los nrog nej tham me ntsis txog tus Pov Ruam Tsoob Niam Xyob Txhiaj txoj kev qias neeg rhuav peb Hmoob tej nom tej tswv, cem peb Hmoob tus ntxhais xws li Zam Lis, tus ntsej muag Pov Ruam Xyob Txhiaj. Yog koj yuav tuag ces tuag tsuag tsuag mus na. Leej twg ua txhaum koj tus tsis yeej nkab dab tsi na, es koj tus ntsej muag dev na koj yuav cem Hmoob thoob ntuj li, koj puas paub? Tus ntxhais xws li no ua txhaum koj qhov twg? Tau ntxo koj daig nqaij, tau ua tub qau koj qhov twg? Nws nrov tshaj koj, nws coj peb Hmoob mus deb tshaj koj. 190 lub teb chaws paub nws, nom tswv thoob ntuj ti nkaus saum ntuj hauv av no paub txog nws, es khib koj mob koj qhov quav los vim koj tsis nrov los? Koj yog tus dev Xyob Txhiaj nrov rau qhov tsoob niam tsoob ntxhais tsoob nyab, qias neeg huab tsuab xwb, es koj yuav cas piv tau peb Hmoob tus ntxhais xws li Xam Lis ib qho me me luaj plaub hau na koj paub? Koj twb piv tsis tau kuv tus hmoov ntuj nrog luaj kuv tus ntiv tes rag qab na, es koj yuav mus piv tej nom tej tswv, mus piv peb cov tub txawj ntxhais ntse na, ntsej muag khib xuab. Kuv hais rau koj na.